Bia rɛy kä mal yɛn i̱ ti naath tin kɔn la yɛn i̱ guur kɛn Puɔt TV, go̱o̱r ɣöö ba bä raar ɛ täämɛ kɛ ɣöö ba yɛ luɔ̱c läär ti kɔn te ci tha̱a̱ŋkiɛn tuɔɔni thia̱a̱ŋ kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn te thi̱n ɛ täämɛ. Ala ɣöö kɛ nhiam a ka̱n wä rɛy läär kɔn ba yɛn diaal liɛm kɛ ɣöö la kuɛ ti ri kuɛ kä nyuak kɛnɛ kɔn kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia kɛ cia kä bia ŋa̱th amäp kɛ ɣöö ca nɛmɛ bi ga̱a̱ wi̱cdä. Ŋa̱cɛ jɛ gɔ̱a̱n ɣöö kɔn diaal te wi̱c an te cuŋä kä tin diaal kɔn ca rɔ la̱t kuɛ la ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔ̱a̱n ɣöö ba kɔn bi ri̱p kɛ ti diaal kɔn ci tuɔɔk. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 17 kä pay 3 puɔ̱ny ruɔ̱n 2000, cäŋ 27, sorry, kä pay 3 puɔ̱ny ruɔ̱n 2025, ɛ la ɣöö jɛn ce̱tkɛ mëë cia jɛ liɛŋ ni panɛ jɛ ɣöö nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ dee kumɛ mi la kumɛ SPLA kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔal ji̱ Uganda. Cikɛ ka̱c raar wä kä rɛy dhɔaar kä Greater Pangak kɛ kɛn pa̱nykiɛn ba nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Pangak ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö ba kɔ duɔ̱c mac ɛ kɛn. Lär ɛmɛ wëë kä ji̱ cieŋ diaal kɔn ti piny dhɔaaran kä Pangak ɛn ɣöö kɛn rɔ diaal rial kɛ kä ci ba buuri cikɛ ka̱c raar wä rɛy kä duɔ̱p wäkä kä Pangak. Kä jɛn nan cia ŋa̱cni jɛn tämɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ wëë kɛ mal ce̱tkɛ mi nan ku kɔn la guiy ɣöö kumɛ dan cikɛ wëë kɛ mal. Yɛn i̱ ti kɔn la cap ti rɛy dhɔaar kä Pangak bia ŋa̱cni jɛ gɔ̱a̱n ɣöö yɛn bia te jɛn ɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka wëë nɛ kɛ ɣöö jɛn ba yɛ wä nyɔk kɛ mi dua̱ckɛ yɛ mac ɛ kɛn yɛ ca lɛ wä nä kä rɛy dhɔaar kä cieŋ ɛ dhɔru rial rɔ̱dun kä. Yɛn youth ti kɔn la youth Pangak bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö ci kumɛ ca ka̱c raar kä wëë rɛy dhɔaar kä Greater Pangak kɛɛliw. Jɔw mɛ jɛn an go̱o̱rɛ ɣöö bä tuɔn lärä kɔn ɛn ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔ̱a̱n ɣöö bi nɛy ti kɔn te piny cieŋ ciɛ ji̱ dhɔaaran kä Greater Pangak bikɛ tekɛ ŋäc kɛ ɣöö ci kumɛ ca ka̱c raar ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c bä ni wän. Ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar kɔn ce̱tkɛ mëë ca lat bä gua̱ndan gat tuaŋ kɛ kɔn in da̱r rɛw tëë kɔn lakiɛn pan ca nyɔk kɛ mɛ lar kä jɛ thiaŋ. Ɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔn tin kɔn la waŋdan ti la lat kɛ ŋɔaani kɛn ci ji̱ ja̱thni gi̱eekni ɛn ɣöö kɛn. Go̱rkɛ jɛ ɣöö ba lar nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ kɔn rɛy dhɔaar kä Greater Pangak kɛ kɛn cikɛ ka̱c raar kɛ ba buuri ti ŋuan kä kɛn pa̱nykiɛn jäl kɛ la ɣöö. Wa la̱t ni niɛn ta̱ŋdɛ köör kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ cap dhɔaar kä Greater Pangak ɛn gua̱a̱m tëë ɣa̱c ɣöö tëë thi̱n. Go̱rkɛ jɛ ɣöö jɛn ba jɛ attack kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ruac ɛmɔ ca jɛ lar ɣöö jɛn ba jɛ no̱o̱ŋ yɛ kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy diaal kɔn te piny cieŋ bikɛ yi̱ŋ tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö yɛn yɛ ca lɛ mam kä mi nan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ ci kumɛ cɛ ko̱r cɛ ŋuɔk kɛ nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛn gua̱a̱m tëë ɣa̱c ɣöö tëë thi̱n go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ji̱ kɛ bɛ kɛ yi̱ŋ juɔc raar kä mi ciɛ jɛn bia rɔ̱dun. Mat kumɛ mɛ la kumɛ wec kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia rɔ mat kä jɛ. Mi luni ɣöö mi wä yɛn ci wä nhɔk la ɣöö jɛn bia mac bia thöp kä tharɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ thokdɛ bɛ ci wä luɔc yɛ bä thilɛ mac kɛlɛ dɔ̱ŋ thim bɛ lät kä yɛ kä mi wä yɛn wä lo̱. Ɛn ɣöö ji̱n ba macdu ba naŋ ram mi ci ji̱ luäŋ kɛ mi gaŋ a ji̱ kɛ ni dee kɔn kula ji̱ thiek kä du ji̱n puɔ̱nydu bi rɔ ri cu gaŋ kɛ wee nan a guiyi. Ruac ɛmɔ lar ni yɛ lär ɛn ɣöö ci nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ ka̱c raar kä cikɛ wuɔl la ɣöö kɛn ka rɛy duɔ̱p a tämɛ kä bikɛ cop ɛn tɛny thun rɛy dhɔaar. Kɛ Greater Pangak kɛɛliw, Old Pangak, amäni New Pangak, gua̱th diaal ɛn kɔn a te nɛ kɔn tekɛ thi̱n go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba nɛmɛ ba jɛ liŋ a kɛn a gɔaa. Ci nɔmɔ cɛ bä raar i̱ panɛ jɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ ka̱n kɛ ruac thi̱n kɔn ɛn puɔr kɛ ɣöö jɛn ca lat ɛ gua̱nan ɛ gat tuaŋ lakin ci nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn kualɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi dhɔran bɛ tekɛ tëk kɛn cikɛ rɔ nyɔk kɛ bä raar kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö ba ruac ɛmɛ ba nyɔk kɛ luɔ̱c. Naŋ ɛ jɛn ɛmɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw yɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ youth yɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ piny cieŋ kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Min dɔ̱ŋ diɛɛr i̱ dhɔran kä Malakal ni ɛn thiaŋ ɛ dan ɛ ca ŋäc ca gua̱n diet ca jɛ käp ca nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö rɛy dhɔar kä Makal ca kɛ göl piny ɛ kɛn. Mäni mi nan kɛ thaak mi ciek kɛ thaak wäl tekɛ thi̱n kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ la ɣöö kɛn ca ji̱ ɣa̱c ɣöö ca göl piny ɛ kɛn go̱r kä ram mi nan la raan pay nan rɛy dhɔar kä Malakal ɣöö jɛn ba jɛ käp ɛ kɛn. Ci nɛy diaal tin kɔn te lät in thɔŋ mi kɛn diaal kɛɛl ci tëkdiɛn cɛ bɛy kɛ bɛy mi duŋ di̱i̱t kä jɛn ca jɛ lar ɣöö kɛ thaak wäl kɛɛl nan cikɛ tekɛ meeting. Kä nɛy diaal kɔn tekɛ meeting kɛ gaat ja̱a̱n kä rɔɔdiɛn thil rɛydiɛn gaat jur rɔ kɔ̱kiɛn rɛy dhɔaar kä Malakal. Ɛ jɔw mɛ a wee kä yɛn diaal ɣöö ram mi a gääc ɛn ɣöö nɛmɛ jɛn ciɛ duŋ kamä ja̱a̱n kɛn nuääri. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kumɛ mi nan te gua̱a̱th ɛmɔ jɛn ciɛ kumɛ mi la kumɛ caap diaal kɔn cɔal kɛ caap Jinub Sudan. Ɛ kumɛ mi ci rial rɔɔdɛ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa puc ɣöö bɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ dhɔaar kä South Sudan. Jɛn bɛ kä tɔ̱ ca gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ɛ wa cäŋ ni gat tɛt kɛɛl kä gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat tɛt amäni gaat ja̱a̱n amäni tha̱a̱ŋ gaat dho̱r ti kɔ̱kiɛn kä Jinubin ti kɔn te kä Malakal. Duŋdɛ ɣöö kɛ gaat ja̱a̱n kä rɔ̱diɛn cikɛ tekɛ meeting, but ka̱n meeting diɛn ka̱n a ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn ŋotdɛ la ɣöö kɛn ka̱n a la lärä kɛn. Rɛy dhɔaar kä Makal tin cɔndɛ tɛth nhial gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛ kui̱ nɛn kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kä juɔc kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ caap ɛ kɛn bä. Ala ɣöö kɛn cikɛ lɛ pek pua̱ny nɛn tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ ciɛ ta̱a̱n tekɛ Jubɛ. Cikɛ wä bä mäni nɛy tin kɔn la caap dhɔaar bä la ɣöö kɛn juɔc kɛ kɛ kɛn nɛy tin kɔn tekɛ duka̱n mac kɛ duka̱nikiɛn. Kä gaat tin kɔn in jäl bä dua̱c kɛ kɛ la ɣöö mi ca jɛ ŋa̱c ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ka̱p kɛ ji̱ kɛn kä ba ji̱ duɔ̱c ɛ kɛn. Nɔmɔ mi go̱r ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö rɛy dhɔaar kä Makal te tin cɔndɛ tɛth nhial ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ caap. Tin kɔn i̱ cal kɛ cam nuɔ̱ɔ̱rä jiäkä kɛ jɛn ca kɛ go̱l ɛ kɛn thiaŋ ala ɣöö jɛn min nan kɛ thaak mi ciek kɛ thaak wäl cikɛ jiɛn jɔk kal kä jɛn ram mi go̱r kɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ ram nan ala kuäär tekɛ Malakal kula ran a yuɔr ran pay nan. Ɛ jɛn go̱r kɛ kɛn ɣöö jɛn ba jɛ käp ɛ kɛn kän tämɛ ŋuɔ̱t ɛ kän ni kän män mi cär kɛn tämɛ ruac thokdan ɛ jɛn nan a lat kɛ kɛn. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ yi̱ŋ wä puc ba ram ɔ ba wä ka̱m raar ɛ kɛn rɛy duëël ciɛ ba jɛ käp ɛ kɛn kä ciɛ jɛn ram ɛ kɛl ɛmɔ kärɔ ɛn ram ɛ la ran a yuɔr. Go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn ba jɛ yi̱ŋ käp gua̱n an a tekɛ thi̱n mɔ lon ɣöö mi te kä Makal cɛ lɛ tekɛ dääk kɛnɛ duŋ Jubɛ kɛ ɣöö duŋ Jubɛ jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ pek mëëdan ala ɣöö go̱rkɛ ni dee ni kɛn. Kä jɛn ëëdan ɛ ku yɛn ala nɛn ce̱tkɛ mëë ci nɛy ɛ la̱r yɛ pan ɣöö jɛn ɛ ku yɛn ala nɛn kuɛ lil cia kulɛ liŋ ɛn ɣöö ca wur in di̱i̱t ca nɛɛkɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kɔaarɛ ca kɛ käp kän kɛ ni jiɛn bikɛ kac kä cap. Tin kɔn i̱ cɔal kɛ cap dhɔaar ti cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɛy dhɔaar kä Juba. Lakin min tekɛ Malakal in tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ la ɣöö jɛn ca naŋ a jiäk ɛ kɛn ci kɛn kä tuɔɔk ɛmɛ naŋ kä especially ja̱ŋ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱ŋ ɔ ca kuak nɛn ti kɔn i̱ cɔal kɛ kuak nuɔ̱ɔ̱ri kä dukanikiɛn ca kɔk ku thuŋ tuɔɔk ɛmɛ kuak kɛ kɛ naŋ kɛ kuak kɛn kä thilɛ ram mi ri̱t kä kɛn i̱ tin diaal kɔn i̱ tekɛ Malakal. La ɣöö bä la ɣöö mi ca ji̱ ŋa̱c ɣöö ji̱n i̱ ji̱ ram mi ti lätdɛ tɛk i̱ dun mi lätdi mi gɔaa bä ba mac ɛ kɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö nɛy diaal kɔn i̱ tekɛ Malakal te rɛy raar tëkdiɛn jiäk amäni nɛy ti kɔn te rɛy kal kä UNMISS tin kula bä bɛ lät raar bä mi cikɛ jiɛn la ɣöö kac kɛ raar wä kɛ lät ci luny kɛ rɛy jɛn pua̱nykiɛn la ka ba bä moc kɛ riɛk kɛn. Nɔmɔ bia jɛ ŋa̱c yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱c ciɛ yɛn nɛy tin nan diaal mäni yɛn ji̱ Makal bä ram mi kän jɛn ŋa̱c yɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Bi rɔɔdu tiet gua̱a̱r nan tiet thi̱n ɣöö tëëk kä Malakal cɛ gɔaa ɛn tämɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat tin kɔn kual cɔal gaat Jinub Sudan ciɛ gaat dhɔaar tin kɔn kual cɔal gaat dhɔaar an kɛn diaal. Rɛy dhɔaaran gua̱a̱th nan te gua̱a̱th nan te thi̱n gua̱a̱th nan Gat Macar cikɛ ba kɛ mal kɛnɛ man dhɔaarɛ kɛ bodyguard ɛ kɛl nan ci duɔth cikɛ ba kɛ mal rɛy dhɔaaran kä Juba South Sudan kan ni niɛn cäŋ. Duŋdɛ ɣöö min ci tuɔɔk ɛn tämɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn niɛn thiaŋ ɛ dan ɛ cikɛ kac raar cikɛ wä dhor officially ɛ la gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Tin kɔn te kɛɛl kɛ Gat Macar ca dhorkiɛn ca kɛ wä da̱a̱k kɛn kä juɔc kɛ naath kɛ ram mi ka̱n jɛ kɛɛl kɛ Gat Macar. Ŋot kɛ kɛ mi juɔc kɛ jɛ kɛn la ɣöö ka̱p kɛ jɛ kɛn ɛn tämɛ. Nɛmɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ca rial kä kɛn kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Jubɛ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ɛn ram mi te kɛɛl kɛ Gat Macar. Go̱o̱ri jɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä Juba South Sudan ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ tɛkɛ tha̱a̱ŋ dho̱ri. Te cikɛ wä thi̱n ti duac kɛ gaat ɛ kɛn thi̱n kä kɛn pa̱nykiɛn töl kɛ bam ni duëli. Mi luɔ̱ni ɣöö bä kɛn pa̱nykiɛn ca cieŋ ca kɛ thol ɛ kɛn kɛn dee inan cɔal kɛ dee Uganda. Kä kap kɛ gaat ɛ kɛn duac kɛ gaat dhɔli amäni dholi nyiet ce̱tkɛ min cia jɛ ŋa̱c thiaŋ ɛn ɣöö nɛy tëë kɔn nɛy ca käp dhɔr gua̱n di̱t. Kɛn diaal ca kɛ la̱th kä thiec jɛn ciɛ ca kɛ naŋ amäni män ti tha̱a̱t mɔ ram mi jäli jɛn mi la ja̱l mi nyuuri jɛn kɛn caap diaal tëë kɔn nɛy ca jiɛth dhɔr gua̱n di̱t kɛn diaal ca kɛ naŋ ci duɔth ni puɔ̱nydɛ man di̱t. Kɛn ɛ gua̱n di̱t kɛ kuäär ku la bodyguard in ga̱ŋ gua̱n di̱t. Ɛn tämɛ la ɣöö kɛn min lat kɛ kɛn min cikɛ ku biɛt kɛ jɛ kän kɛ ni luny jɔw kä Gat Macar ɛ ɣöö kɛn go̱r kɛ ɣöö ba nɛy ti kɔn cɔal kɛ official kɛ ba kɛ wä käp ɛ kɛn gua̱thni diaal kɔn ti thi̱n ca tok kɛn ni thiaŋ amäni mi cärä kɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ tɛk kɛ tha̱a̱ŋ gaan ti ka̱n luäŋ kɛ jiäk kɛn. Mi luni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka go̱r kɛ nɔ ku jɔw mɛ la bä raar kä yɛ yɛn nɛy tin kɔn te rɛy wec kä Juba South Sudan ɛn ɣöö ji̱n mi tɛk kɛ gua̱a̱th mi di rɔɔdu luäŋ kɛ te thi̱n ŋäc jɛ ɣöö ji̱ raan kɔaar Gat Macar. Teni rɔɔdu mäni ni ɣöö ci solution kä duɔ̱ɔ̱r cɛ ben ko̱ thil mi la thil solution ɛmɛ ciɛ jɛn guut ɣɔaa. Derɛ tuɔɔk ɣöö dee Kuoth derɛ mi gäy na derɛ la̱t bä ŋot ɛ kuɛ la ni ɣöö yɛn nɛy tin diaal in kɔn dɔ̱ŋ ci Kuoth cɛ yɛ yɛr raar rɛy kä nɛmɛ cuarɛ jɛ lɛ go̱r ɣöö yɛn. Biarä lɔ wä nyɔk kɛ mi biarä nuɛn thi̱n ciɛ bɛ wä jɔɔc yɛn ɣöö yɛn pa̱nykun biarä nuɔ̱ɔ̱ nyuɔ̱th. Nɛmɛ mi go̱o̱rä ɣöö bä la̱r yɛn nɛy tin diaal kɔn ŋäc raan ɛ ɣöö raan ɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn nɛy ti kɔn official i̱ Gat Macar diaal. Ca go̱r i̱ dee ni kärɔɔdiɛn kä ca go̱r ɛ puɔ̱ny Gat Macar go̱r kɛ män ɛ puɔ̱nykun ɛ tämɛ jɛn an ɛ kulɛ wëë kɛ na ciëni. Kän tämɛ kɛn gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat kɔn te rɛy dho̱ri̱kun ti kɔn kulɛ cieŋ kɛɛl kɛ yɛ gaat ciɛ muɔɔrikun amäni gaatkun kɛn diaal kuakä tɔ̱ ca kɛn. Nɛmɛ jɛn an go̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ yɛn nɛy tin kɔn te rɛy dhɔaaran kä Juba amäni yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn li̱ŋ gua̱thni diaal nan tin kɔn ɣöö situation rɛy dhɔaar kä Juba South Sudan. Ŋotdɛ kɛ mi ɛ normal kä caap tin kɔn in cual kɛ caap Jinub Sudan diaal amäni ni ɛ caap Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ mi canɛ lät kä kɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in cual kɛ ji̱ ay ɣöö tëë bɛcɛ kä kɛ lɔ̱ŋ kɛn gaat ti kɔn in cual official ikiɛn diaal. Ci na wä dho̱ri̱kiɛn ala ɣöö kɛn juɔc kɛ kä rɛy wec kä Jinub Sudan kɛɛliw. Bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö nɛmɛ thilɛ rɛydɛ mal mi la̱t kɛ kɛn diaal kɛ ɣöö mi thuɔ̱n ɣöö jɛn ca kumɛ ca jɛ Gat Macar ca puɔ̱nydɛ ca käp. Ca yian ciëndɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn tekɛ kä kɛɛl bä ca nɛɛkɛ diaal ca kɛ naŋ ŋotdɛ la ɣöö jɛn ciɛ thäp gua̱a̱r nan tëë thi̱n bä cäŋ ci kɛn jiɛ luny kɛ jɔw ala ɣöö jɛn ba ku la̱t ni min go̱r kɛ kɛn bä dee la̱t ɛ kɛn. Thilɛ mi dee lɔ wä wuɔ̱r kɛ kɛn mi luɔt kɛn jɛ kɛn ɣöö kumɛ ɛ kumɛ diɛn ciɛ go̱r kɛn ɣöö kumɛ jɛn ba käp ɛ kɛn ala ɣöö bikɛ la nɛy ti ba nɛy diaal ba kɛ ruac ɛ kɛn cikɛ dee la kac raar bikɛ wä dho̱r officially. Ciɛ ba official kɔn tin kɔn kualɛ cɔl inyin Gat Macar ba dho̱rkiɛn ba kɛ wä da̱a̱k kä dua̱ckɛ kä juɔckɛ kɛ kɛn. Nɛmɛ jɛn an go̱rɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ gua̱a̱r nan tɛth thi̱n ɛ gua̱n di̱t dɔ̱ŋ ka̱n ni thöm ni order. Ɛ nɛy tin kɔn in go̱r kä jɛ ɣöö jɛn tɛkɛ mi ba lat ɛ kɛn. Ja ciëndɛ gua̱a̱r nan tɛth thi̱n kɛnɛ nɛy tin kɔn in tekɛ kɛɛl kula man dhɔaarɛ kɛ bodyguard ɛ ka ciëndiɛn ŋo̱r kɛ nyuur kɛ ni thi̱n. Mun ni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn mi wa kɔ moc kɛ buɔda kɛ order kän kɔn ŋa̱cni jɛ. Ɛn ɣöö ŋum bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱dɛ bi ben ɛ kɔn nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛy tin a kä yɛn caap diaal ce̱tkɛ mëë cakɛ jɔ lar yɛn ni thiaŋ. Ɛn ɣöö gua̱a̱th nan te yɛn nyuurä thi̱n cuarɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ ɣöö jɛn bɛ tekɛ mi bia ka̱n ciɛ bia action bia naŋ kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kɛn caap ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ nyuurä ala Jinubin. Ciɛ nyuurä la ɣöö kɛ yɛn ji̱ ko̱o̱r kän yɛn ko̱o̱r ɛmɛ kän yɛn rialikä kä ka̱n ɛ go̱o̱rɛ ɣöö ko̱o̱r bɛ te thi̱n. Ɛ jɛn ɛ ku Gat Macar la la̱r dee ni kɛn i̱ panɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi cikɛ dee wä cuŋ kɛ rɛy. Bikɛ jiök ka bɛ kön kɛ kui̱ cam ni tin kɔn te rɛy wei kɛn ɣöö cɛ jɛ go̱r ɣöö bi wei mi cɔal i̱ South Sudan bɛ loc rɛy köör. Duŋdɛ ɣöö ca nɛmɛ ca jɛ plan nɛy tin kɔn go̱r kä jɛ ɣöö bi dhɔr bi rɔɔdɛ näc ce̱tkɛ min ca latdɛ Bol Mel kɛnɛ wur in di̱tni wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit ca latdɛ kɛn ɛn ɣöö bi rɛy dhɔaar kä South Sudan bɛ loc rɛy köör. Duŋ ɛn täämɛ jɛn plan diɛn ca rialikä kɛn ɛn nɔmɔ. Jɛn ɛ Gat Macar ŋotdɛ kɛ mi tɛɛ cieŋ duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ ram mi tekɛ jɛ kɛɛl amäni mi ce̱tkɛ ɛn täämɛ. Mi lɛ bɛ yɛ lo̱ŋ ɛ ɣöö kɛn gaat diaal tëë kɔn tëë ca yiɛn amäni män. Mäni ja̱a̱l diaal tëë kɔn tëë ci wä dhɔr Gat Macar tëë ca käp gua̱thnikiɛn diaal thilɛ nɛy ti ci ni jɔɔy. Ala ɣöö ce̱tkɛ kɛ mi wa ca kɛ yiɛn kä gua̱th diaal kɔn ca kɛ yiɛn thi̱n ŋotdɛ nɛy tin kɔn go̱r kɛ nɛɛkiɛn ɛ kɛn ca gua̱thkiɛn ca kɛ ni jiäk bä. Nɔmɔ mi go̱r ɣöö jɛn bäŋ kumɛ mi la kumɛ South Sudan mi lotdɛ ni jɛ puc kɛ nɛy tin kɔn la ja̱a̱l ti cieŋ ni kɛn cäŋ ciek kɛ nɛy tin kɔn ɛn ni nɛy ti ca naŋ amäni tha̱a̱r tin kɔn tha̱a̱r kɛ naath kä kɛn thilɛ mi dee kɛ naŋ kä thi̱ji̱n. Dee kä cuɔ päl kɛ nɛy tin kɔn go̱r ko̱o̱m puɔ̱ny ram mi go̱r kɛ Gat Macar kɛnɛ nɛy tin kɔn dee cua kumɛ kɛnɛ kumɛ lakin jɛn ca ka̱a̱c ɛn tämɛ ala ɣöö mi la̱t kɛ ɛ Ugandese. Jɛn ca ka̱a̱c cɛ wä kä käth dee cɛ lɛ la nɛy tin kɔn cal kɛ ji̱ kumɛ kärɔ̱diɛn. Kä jɛn nanɛ ci cop a tämɛ la ɣöö cikɛ wä räth ni gan nɛy tin kɔn kualɛ cɔl official i̱ ciɛ nɛy ti kɔn yian kɛ kɛ kɛn. Cäŋ jiäk raan ni gan mar ran cäŋ jɛn ca kä käp kä ca duelkiɛn ca kä da̱a̱k ca bamnikiɛn ca kä töl cikɛ kac rɛy duel thɔl kɛ cieŋ ɛ kɛn bä. Mi tɛkɛ ti gɔw ti jiäk ɛ cäŋ ba ŋa̱r kɛ ŋuan ɛ ŋa̱r kɛ kɛ ŋa̱r ɛ kɛn dho̱r ti kɔn cal kɛ dho̱l nuɔ̱ɔ̱ri ti official i̱ tin kɔn kula nyin ay ɣöö cikɛ kac thi̱n gua̱thni diaal ŋa̱r kɛ kɛ ŋa̱r ɛ kɛn. Nɛmɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö jɛn nanɛ ca step in ca kuany ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th duŋ ti nanɛ ci wä. Amäni mɔ ci ɣɔw ca baak mi nan lakin Gat Macar ja thi̱n kɛn ama dhɔaar amal kɛ thilɛ mi cikɛ wany duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ pa̱nykiɛn kɛn ji̱ kumɛ. A jɛn latdɛ nanɛ ca latdɛ kɛn kɛ gua̱a̱th duŋ ti dee da̱a̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn go̱o̱rɛ wä bia rɔ nyɔk kɛ mi bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy tin naath, especially nɛy ti kɔn tekɛ Uganda tämɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Ugandese ca gaat ca kɛ tuk ɛ käpä kɛn rɛy dhɔaar kä Uganda. Gaat tin kɔn ɛ ka̱p kɛ kɛn la thiekɛ ji̱ kɛn mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ wa ca gaat ca kɛ tuk ɛ käpä kɛn lärä mɛ wek kä man ɛ gaan kɛ ɣöö yɛn bia gaat bia kɛ tiet, especially rɛy duel gɔ̱a̱ri. Mi ci gat cɛ wä duel gɔ̱a̱rä kä ca thiec ji̱n gat den diɛn la jiɔk kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn a wan kɛ ɣöö ba rɔ diɛn tɛ̈ ca rɔ bi la̱r. Ca nɛmɛ ca jɛ tuɔɔk ni panɛ jɛ mi dɔ̱ŋ diɛn a tɛk kɛ gaat ti ca ku thuŋ ka̱pä tämɛ kɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Uganda rɛy wec kä Uganda. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋa̱r kɛ gaat ŋa̱r kɛ ŋa̱r kɛn mi ca ŋa̱c ɣöö i̱ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r naŋ kɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Jɛn kuec kɛ gua̱a̱th na naŋ kɛ thi̱n ci ruac ɛmɔ cɛ ben kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa nuɔ̱ɔ̱r yɛn nɛy tin kɔn te rɛy wec kä Uganda. Bia gaat ti kɔn te rɛy duël gɔ̱a̱rɛ bia kɛ tit kɛɛl kɛ kuoth ɛnan te kɛɛl kɛ yɛ mi luɔ̱n ɣöö nɛmɛ cɛ ben ɛ jiäk kä nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Uganda. Ca lär ɛmɔ ca jɛ lar ɛ ɣöö jɛn ba jɛ lar yɛ yɛn nɛy ti naath tin kɔn cieŋ rɛy dhɔaar kä Uganda kɛn ɣöö jɛn ci situation cɛ woc gɔaa kä yɛ. Ca gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat youth ŋuɛ̈tni dhɔɔli amäni gaat duël gɔ̱a̱ri kɛn kuakä tɔ̱ ca ɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ Ugandese rɛy dhɔaar kä Uganda. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn mi wee kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ lo̱ nuɔ̱ɔ̱r plan ɛmɛ mi ca plan ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Murleni kɛɛl kɛ kumɛ la ɣöö jɛn min go̱r kɛn tämɛ. Ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ pan ba nyɔk kɛ luc yɛ ko̱n nɛ kɔn tin kɔn te piny ciɛ ji̱ ja̱th ni giɛn ruac kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ dee naath jɛ kɛ yi̱ŋ lo̱o̱ puc. Ɛ jɔw mëë wee kä yɛ la ɣöö plan ca plan ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ca plan ɛ ɣöö jɛn ba Murleni. Ba kɛ moc kɛ moc ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ kɛn cikɛ ka̱c raar ɛ puc gua̱thnikiɛn diaal ɛ wa ba yɛ disturb ɛ kɛn. Mi ca caap tin kɔn cɔal kɛ caap lɔ kä ca kul disturb ɛ kɛn kɛn pa̱nykiɛn ba bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi cunh kɛ kumɛ mi la kumɛ diɛn nan te nhiam dɔaar cunh kɛ jɛ rɛy. Ɛ jɛn cap nan ca lar ɛ kɛn ɛn tämɛ gua̱thni diaal kɔn ɛ te lɔw tekɛ thi̱n gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n thun dho̱r yɛ kun diaal. Ba yɛ yi̱ŋ ɣöö jäpɛ mi nan ca rial kä kɛn mi la jäpɛ diɛn ca moc kɛ moc kɛn ɛ dɛy kɛ kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä bikɛ cuɔ nyieny kɛ yɛ mi ca ŋa̱c ɣöö ca dɔw ca yɔt ɛ Murleni jɛn cap ca lat ɛ kɛn. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba nɛy tin kɔn cɔal kɛ dee ni kiɛn ba kɛ cu ɣöö rɛy kä bikɛ cu wä kä yɛ gua̱thni tin kɔn go̱r kɛ kɛn bikɛ yi̱ŋ cop thi̱n bä. Nɛmɛ plan mi ca rial kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi caap ti kɔn cɔal i̱ caap lɔɔkä bikɛ yi̱ŋ wä te cuŋä kɛ nɛy ti̱ti̱. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ba nyɔk mi la̱rä jɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ tämɛ kɛ jɛn mi la̱tkɛ. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n yɛn mi cia jɛ go̱o̱rɛ ɣöö yɛn bia la nɛy ti la kuany rɛy wec kä Jinub Sudan bia rɛy yi̱ŋ gaŋ. Especially nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ciëëni mi ci Jubɛ cɛ nyan ca nɛy tin kɔn te rɛy ca kɛ pɛl ɛ kɛn. Kɔn nɛy ti kɔn te rɛy pɛl kɛn kɛ kɛn kɛɛl kɛ i̱ gaat diɛn duŋ mi thil ɣöö ca kɛ pɛl ɛ kɛn. Jɛn bä cɛ dee tuɔɔk mi nan ci rɔɔdɛ lat duŋdɛ ɣöö Kuoth jathin. Kuoth ɛn cak ram mi raan rɛy wec kä Jinub Sudan ja thi̱n thilɛ mi ci ni jiääk. Cuarɛ jɛ guɔ ciɛ tɛkɛ mi ci ni jiääk gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n cäŋ wa kä näbä kä nɛy ti kɔn mi ŋot is still dhɔr nuääri cɛ bi thuɔ̱k. Bi te ni ni kɔn cuŋä mänä mi wä Kuoth Nhial mi wee wä ben ala ɣöö jɛn mɛ bä kulɛ lar yɛn nɛy ti kɔn te piny ni ciɛni. Especially nɛy ti kɔn te kä Greater Pangak kɛnɛ Lɔw cuarɛ nɛy tin kɔn cɔal Ugandese. Cuarɛ kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ coth rɛy dho̱r tin kɔn cɔal dho̱rkun kɛ ɣöö kɛn ba yɛ wä moc kɛ riɛk ti la̱t kɛ kɛn rɛy dho̱ri rɛy gua̱thni diaal kɔn ca rial kä Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kɛnɛ wur ka kɛnɛ cɛ nyaadɛ ni Bol Mel bä. Kuɛ jɛ ɣɔn ɣöö yɛn bia run gaŋ yɛn caap diaal kɔn te rɛy dho̱r ti̱ti̱ tin kɔn gör kɛ Murle la ka nyiny kɛ yɛn i̱ ɣɔn kä gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ci yɛn tuk dɔ̱ŋ walɛ ɣöö bɛ Murle bikɛ wä kä yɛ cäŋ ca yɛ kam mut bɛ la kapä jɛ yɛ mut. Kä jɛn puɔ̱nydɛ mi cɛ röm kɛ nɛy tin kɔn cɛ röm kä nhiam puɔ̱ny nɛn kɔn cɔal kɛ ji̱ wuröör kä rɔɔdiɛn. La mut jɔpɛ kɛɛliw ciɛ Murle kɛɛliw la nyinyɛ kɛ jɛ kä la loyɛ jɛ piny ca cupɛ där cieŋ. Mi ciek kɛ ɣöö na bɛ ŋuɔ̱t a bä ciɛ jɛ nan bi yɛ moc kɛ riɛk. Murle ni mɔ kɔ ben bia kɛ lät kä min go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn a dhɔr ɛmɔ a ca lɛ naŋ a kɛn. Ala ɣöö jɛn ba kulɛ go̱o̱r ɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn bi rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw bɛ la gua̱a̱mɛ bi la gua̱a̱ kumɛ. Mi bi kumɛ ba wä ŋa̱r kɛ män kɛn ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Kumɛ nɛmɛ cɛ kän ciɛ jɛn kumɛ mi dan bi South Sudan bi jɛ mat kumɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛn täämɛ kɛn pua̱nykiɛn. Mi la̱t kɛ kɛ la̱t kɛ jɛ kä gaat South Sudan kɛɛliw a ci la ɣöö yieen nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔɔdun duŋdɛ ɣöö party mi cɔal party a i̱ ɣöö kɔn go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ba jɛ yi̱ŋ lak a bɛ yi̱ŋ jiɛn and then ba lätkiɛn ba kä cu tok kɛn. Nɛmɛ jɛn plan mi go̱r kɛ wur mi cɔal Bol Mel kɛ ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ba riŋ rɛy kuäärä kɛ buɔ̱m kä ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn diaal ɛn täämɛ ɛn ɣöö jɛn thilɛ rat dädiɛn mi ruac go̱lä ni jɛn Bol Mel kä rɔadɛ mi lat tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn ɛ plan dɛ mi cɛ rial kä nɛmɛ kä ca sɛt kɛn. A yio̱kiɛn tëë diaal tëë kɔn tëë ca tɔ̱ kɛn kɛn pa̱nykiɛn ca kä ka̱m raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba yɛ yi̱ŋ nä kä ba party mi la cɔal kɛ party a i̱ ɣöö ba jɛ destroy kɛn gua̱thni diaal kɔn tëë kä thi̱n. Nɛmɛ jɛn nan gɔrɛ ɣöö ba lar yɛ kä kɛ lär kɔn ben ɣä yɛ walɛ kɛ cäŋ 27 kä pay 3 pay 2025. La ɣöö jiök yɛn diaal ɣöö ŋuɔ̱nä kɛ mi ta̱n cuŋä mi wee tekɛ mi wä ruɔdɛ nyɔk kɛ bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ tiɛɛr ɛ wee kɛ ben ŋot still. Kɔn a thi̱n bakɛ bä raar kɔn yɛn puɔr bakɛ yɛ la lär min go̱o̱rɛ ɣöö ba lar yɛ. Kä bä la nööbä yɛ ni ciaŋ ni ciaŋ again and again ɣöö yɛn cuarɛ video ni tëë kɔn tëë ci wä ni wal. Cuarɛ kɛ lɛ la nyɔak kä mi bia kɛ ciɛ kɛ jɛn wä ki̱n mi ciek kɛ wä ki̱n ɛmɛ tëë kɛ video mɛ jɛ rɔn mi tekɛ nɛy ti ca waŋ kä duëli kä ŋuɔ̱t kɛ. Video mɛ video 2013 yɛn nɛy tin kɔn te gui̱i̱ gua̱a̱th ɛmɔ. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn cuarɛ video ni cuarɛ kɛ lɛl kɛ mi bia kɛ no̱o̱ŋ nhial tëë diaal tëë kɔn ɛ ci jiɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn ɛn ɛmɔ nendɛ kä caap di kɔn te rɛy dhɔaar jɛn pua̱nykiɛn ba rɔ̱diɛn thöp kamɛ nan kän duɔ̱ɔ̱r kän ni pɛn thi̱n. Ɛn täämɛ kumɛ plan dɛ tëë kä kumɛ kɛnɛ kumɛ la ɣöö känɛ ni wä kä caap di kɔn cɔal kä caap kɔn. Ce̱tkɛ min cia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛnɛ tëë diaal tëë thiaŋ bä cië mɛ ca jɛ lar ɣöö ca kal ca jɛ dɛr dɛr kä kal kɛ ɣöö bi na kulɛ dual la nɛy tin kɔn te rɛy wec. Diɛ wä kɛ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ mi dee lat dee kɛn. Kun kɛ ku kɛn ri la wä luäk kɛ caap ba rɔ wä lath jɔɔ caap kɛ gör kä jɛn. Bi nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ kulɛ a ji̱ a i̱ ɣöö ciɛ nɛy tin kɔn kulɛ a nuɔ̱ɔ̱r te rɛy wec bä. Bikɛ kulɛ dual kä ba lar ba caap ba kɛ näk kä jɛ reason ɛ dan ɛ liŋ yɛn ɛ jɛ ɣöö cikɛ ben kä ca ji̱ a i̱ ɣöö ca kɛ juɔc ɛ kɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a ba lar yɛ bä rɔɔdä ku ga̱a̱r a tɛmɛ Kuoth mal te kɛɛl kɛ yɛn diaal, peace kɛ yɛn diaal. Ɛ yɛn diaal puɔth ɛ gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n cuarɛ jɛ pär wee wä rɛy dhɔaar kä Makal te tension nath te cuŋä thi̱n. Ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca nɛy tin kɔn cɔal kɛ ca dhɔaar mi cɔal Makal kua kä tɔ̱ ca kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ni kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ in nɛy tin kula ji̱ business kɛnɛ nɛy tin kɔn la la̱a̱t tin lät rɛy dhɔaar kä Malakal. La̱t kɛ kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ la ɣöö jɛn cɛ tuɔɔk ni thiaŋ ɛ jɛ amäni thiaŋ niɛn kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛn la̱a̱t diaal in kɔn kual cɔl official kɔn te lät rɛy dhɔaar kä dhɔran ca kä dɛr i̱ thiaŋ. Pay kɛ lony kiɛ pay duɔ̱pkiɛn pay kɛ lɛp kɛ thaa wäl ɛnan. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ duɔl in ca dol ɛ kɛn kɛn nɛy ti kɔn te kä Makal kän kɔn ɛn ŋa̱c ɣöö ŋu mi bi tuɔɔk rɛy dhɔaar kä Makal la̱th ni wi̱c an thi̱n. Kɛ go̱r nɛ jɛ gɔaa ɣöö banɛ ruac kɛ nɛ kɔn te kä Malakal kɛ ɣöö jɛn bä yɛn ji̱ Makal diaal dee rɔ thiee kɛ UN kɔn UN ɛnan jɛn bä wani la̱th kä kɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca tin diaal kɔn go̱r kɛ kɛn ca kɔn lat ɛ kɛn ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ. Thilɛ mɛ ba luäŋ kɛ lätni kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ raan näk kam mi dhɔaar mi cɔal kɛ ji̱ UN kɛn kɛn bä. Nɛmɛ a wee kä yɛn diaal ɣöö lanɛ yɛ jiök wiak kä UN kɛ ɣöö yɛn mi ŋäc jɛ thilɛ ji̱ buɔ̱m ji̱ raan raan mi thilɛ ji̱ mac mi bi gaŋ rɔɔdu ji̱n thilɛ ji̱ buɔ̱m. Gɔ̱a̱n jɛn ɣöö ji̱n puɔ̱ny di rɔ pal piny gɔ̱a̱n bi tek thi̱n kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn puɔ̱ny nɛ bi ɛ thuk ɣöö mi wi̱i̱ wä te tek kä jɛn bi ɛ kulɛ luäŋ kɛ mi bi ɛ loc ɛ cu ŋɛɛny ba̱a̱ŋ kä ŋäc jɛ thilɛ mɛ te te dee du. Go̱rɛ gɔaa ɣöö ji̱n gui̱ni kɛ waŋdu kɛ wur mi cɔal kɛ wur jäŋä. Ɛ plan mi ca riali jɛ kä kööbɛ yɛ näk kɛ jur tin kɔ̱kiɛn ti la nɛy bath kɔn thilɛ ram mi ca puɔ̱t ɛ wur jäŋä. Kä thilɛ nɛy tin kɔn in ca puɔ̱t ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ nuɔr mi ca puɔ̱t duŋdɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ yot kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Kä cɛ rɔɔdɛ nɔŋ Ugandese kɛnɛ i̱ di nyin ti̱i̱t ɛ kɔn te rɛy wec ti te rɛy dhɔaar kä South Sudan. Ca kɛ nɔŋ ji̱ thor ti gööl kɛ kui̱ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö mi ca wä kua yɛ peth ni nɛy ti tɔt kɔn jɛn derɛ jiök rɛy wec kä South Sudan thilɛ nɛy ti dee te kɛ mal thi̱n. Ŋän min ba lar yɛ gɔaa yɛn nɛy tin kɔn la ŋɛny baŋ cuarɛ jɛ go̱rɛ wä bia ŋɛny lɔr gɔaa ni jɛn ɣöö yɛn bia liep ɛmäni gua̱a̱th ci Kuoth cɛ palun cɛ jɛ answer kä yɛn dieth diaal wiaa muali. Nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ duel Kuɔth wiaa muali pal ɛ cɔal ɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ. A jɛ ram nan bi luäk kä kɛn tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn ɛ täämɛ. Cuarɛ ɣöp cuarɛ jɛ luth gua̱thni diaal ti kɔn te yɛn thi̱n thilɛ mi ci ni jiɛɛŋ ŋot i̱ thil Nuɔ̱ɔ̱r jaa thi̱n. Nɛy ti kɔn te kä Jubɛ cäŋ ba kä näämani puɔ̱nydɛ Doctor Riek ŋot ɛ Nuɔ̱ɔ̱r jaa thi̱n. Wur jäŋ a cɛ bi tekɛ mal kä cɛ bi tekɛ peace rɛy dhɔaaran kä South Sudan until ci kɔn diaal yi̱ŋ thuɔ̱ɔ̱rɛ i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Jinub Sudan kɛɛliw. Nɛmɛ jɛn ɛn go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱r yɛ gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n peace kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋɛ. Banɛ lɛ jiɛk kä thaak ni kɔn te gööl te wee kɛ ben tɔ̱. Yaŋ dɔw. Manuɛri diaal TV. Rɛy ɣɔaa.